lấy mà bị tiếc năng thang của mình đóng tiền ấy tập bay mà đó chọn trong bóng không tập tiền tập đại tập tạt mà đi phá sáp mà bị chọn lúc chỗ không phá sáp mà vô bóng nữa nghe cài bạc sang thôi nhưng đã cài bạc sang không tụ sạp cho mình lôi bên cao mình lôi bên cao tên lôi nhưng đã không có bố ai sầm nang họ đang cài đang lôi không tụ sạp tay lưng đang cài đại mà lo phải chờ nhưng đã lôi không tụ sạp đây cài bạc sang không đầu tiên cài bạc sang không tụ sạp nâng tay chuột này cài đã nâng nâng biết từ lâu đó to nhưng tiền tụ sạp mà bên đây bố phải sạp hơi bố phải sạp hơi quật chui má bố có lập bắt bằng tô quật hàng ba nhưng mà đang không nhưng chuyện đang ấy mà chuyện đang ấy như này lọt trong bình luôn hồi nãy chị khỏi còn bay đi có chi một con bay về nè một chi một con bay về ôm đấy nhưng một tại mình khơi nhà phân thiện trao nó ấy về để đua nhưng này. Mà trà rám khỏi đua tư nhưng đua việc ăn đăng luôn không bay cả lắm đua ôm cầm một chặng ôm khơi khơi biết này ba khơi khi lại lấy cho bọn mình này nhưng một bàn mưa phà lấy tay mà tố là xong nó vía mấy mấy ăn mũi sọt vía từng tì ai vía riêng cầm máy ai phò máy ai sai cần nát phò máy mũi cưới đại khơi ấy cháu vía vía một ai chắc là vía mà thằng chơi này với thằng sơn đai dương về vía mà thằng này vía mà thằng sơn đai mà thằng sơn đai dương ấy vía mà ai chắc là ai chắc là rồi nó bị chọc chứ tiên bong sợi ở lưỡi tay ồ lại còn tập pé đơn sân nào tên là làm pé sân đến ô năng ngày nâng ngày chẳng tập không ấy ឧបធម្មដោយទឹកមាត់ត្រចៀកកម្ម18បង្កើតឡើងដោយស្នាដៃកូនខ្មែរញ៉ាំដើម្បីសុខភាពហាងលោកគែផ្កាយមាសមានលោកគែនិងចង្ក្រានគែគ្រប់ប្រភេទដែលមានគុណភាពខ្ពស់និងតម្លៃសមរម្យហាងផ្កា Universal Florist Decoration មានសេវាកម្មតុបតែងផ្កាស្រស់និងផ្កាជ័រយ៉ាងល្អប្រណិតគ្រប់កម្មវិធីអូវាមានអីចឹងបាត់ខែកញ្ញាបាត់ខែកម្លាំងបាត់ខែកញ្ញាគាត់ឡើងទៅញ៉ាំទេគាត់ញ៉ាំអីមួយបងខ្ញុំនេះទេដល់ពេលមកតែខ្ញុំអត់ដឹងថាមកពីណាគាត់មកពីខាងណាទេដល់ពេលម្ដងហ្នឹងខ្ញុំក៏ទាញខ្ញុំក៏ទាញមកវិញបងក៏ស្ដាប់ឃើញក៏គាត់ជួយប៉ុន្តែជួយមកក៏នេះក៏គាត់កន្លងទៅខាងលវចឹងបានឃើញភិនភាកចាហ្នឹងអត់ដឹងដល់ថាមនុស្សផោពីអ្នកពេលអើពោះខែអីឃើញម៉ូតូអីពេលហ្នឹងតោធ្វើគឺអសងបន្តែមកចាំផ្លាក់លេអូអសងព្រោះអីពេលទាញមកគឺវាក្លាប់បាត់ហើយបើថាអត់ក្លាប់ទៅខ្ញុំអាចស្ពោះផ្លាក់លេគេបន្តែទាញមកគឺថតអាប់ក៏ក្លាប់ដែរនេះមកនេះអូនចាំគ្នាមកនេះនឹងចាំឡើងអឺគ្នាបើវាខ្ញុំដឹងតែធ្វើមកតែពីអ្នកឃើញម៉ូតូមួយនោះពីមកនឹងទាញបន្តែបន្តទេអត់មានទាញខ្ញុំទាញទូរស័ព្ទមកវិញដែរបងពីទៅទីណាបងក៏ស្អប់ឃើញគាត់ជួយមកបងក្លាប់បាត់បន្តគាត់ខាងអឺខាងខាងគេមិញទីសា iPhone iPhone 11អូនឯងចា11គេ11 Pro 11 Pro 11 Pro ហើយតែពេលហ្នឹងគេកាត់បាក់សាំងពេលមកណាអូនគេកាត់បាក់សាំងក្នុងនឹងទៀតហើយពេលហ្នឹងឥឡូវទៅមកអត់ក៏ទៅអ៊ីតពេលលៀងរបស់សាំងឯអូនមិនទៅជើងហ៎ហើយជើងឈៀងខ្លាំងណាស់ទៅសុំមកអ៊ុំហើយឡាចុះពេលហ្នឹងអូនឯងចេញមកពីណាបានចេញមកពីផ្ទះហ្នឹងថាកំរងទៅញ៉ាំអីទៅពេលមកដល់ខកចង់បងខំប្រទេសតុងដែរបតាតបានអូយកណៃចេញពីផ្ទះថាកម្ពុជាទៅញ៉ាំអីទៀតហ៎ចាពីអ្នកបងថាទៅញ៉ាំអីនោះទៅមានអ្នកគាត់ឡើយជីមកអ្នកជីជីពីនេះពីនេះចូលដល់ខ្លួនដែរមានអ្នកអូកង3ពេលតែឆក់ទៅកង3វិញទៅប៉ះម៉ូតូយកទៅចាពួកអីពួតក៏កន្លាប់ចឹងណាហើយដល់ពេលកន្លាប់ pass up កន្លាប់នោះបាត់ខ្ញុំខលរបួសហ្នឹងឥឡូវណៃទៅប៉ះសិននេះក៏ទៅទៅទៅខ្ញុំចាមានក៏ឆក់បានសំណាច់ទៅឆក់ទៅបានដល់ម៉ាក់យើងសាប់11ពណ៌យើងអឺ11ពណ៌ប្រែតែសម្បត្តិតាអូអ្នកដល់ឆក់អត់អូនចង់ថាជិះម៉ូតូមកយោដឹងអត់ជិះអត់ដឹងតែយើងមកដឹងអត់ជិះម៉ូតូអីព្រេងចាំបងឯងទៅបានឃើញជិះទៅសាប់អូសំខាន់ណាស់វាមិនអត់ដឹងទេនេះអាហើយឈុតអស់សំណាងហីអ្នកអនុជីវសាមរបស់ញ៉ាំស្ពតដល់ណាវិញគាត់ហើយខ្ញុំជិះពីផ្ទះទៅញ៉ាំអីនោះក្រៅញ៉ាំនៅសាដើមស្កើមកដល់ចំណុចខាងលើហ្នឹងក៏ជួនសង្ខានឆ្លាក់កាសគេជួយចុចពីសាក៏ឆក់យកមកដែរហ្នឹងហើយក៏ទៀងទៅញ៉ាំទៅទៀងមកវិញទៅទៀងមកវិញបងប្រសាឃើញក៏ជួយកិច្ចតែកិច្ចអត់ឆក់អូហើយសំខាន់កាត់បាក់សាំងនៅក្នុងនោះទៀតអូកាត់មានគេខ្លោនៅក្នុងតែកាត់បាក់សាំងព្រោះខ្ញុំដាក់កាត់បាក់សាំងក្នុងទូរស័ព្ទជាប់មានលុយបេកាអូមានលុយបេកាតែលុយខ្ញុំដាក់ក្នុងកាបូបដាក់ក្នុងកាបូបតែសំណាងដល់កាត់ដាក់លុយក្នុងទូរស័ព្ទតែលឹងហ្នឹងក៏ដាក់អេបាទបាទបាទខ្ញុំភិជ្រខ្ញុំដាក់លុយក្នុងទូរស័ព្ទហើយកាត់បាក់សាំងក្នុងនោះទៀតកាត់បាក់សាំងក្នុងទូរស័ព្ទហ្នឹងតើឈួនណាគេដាក់ហ្នឹងវាត្រឡប់រត់តអូបញ្ជាក់ច្បាស់ទៅដាក់អូនបានយ៉ាងមិន12 11 Pro 11 Pro បាទឲ្យគាត់ខ្លាំងហ្នឹងត្រូវតែ
ខ្ញុំសំខាន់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 
khơi nhưng còn tiên mà vinh má vong phải sáp khơi còn quát chui về má còn đua tới còn bắt thằng vong luôn bắt một tô vong đây bắt một tô cái lá nó bắt thử luôn không à bà sao chị miền láng của bà đây? Ồ, đó là mặt cây mà đau, tại đấy mặt cây mà đau luôn. Ở đây cái đạp tiếp mình đây, từ bên trên đạp tiếp mình đây, xa xong tới mình đây mặt cây ở chui ở đâu chân thằng tay. Nên giờ tôi xăm vào với nhau. Nhưng mà đây nó mặt đó cứ bị cái chọi vô. Thông thường nghe với mình sẽ phải. Mình có tiếng nhạc đây. Nhạc đây nữa. Đứng xa xa nằm skơ. Nằm skơ. Chà. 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 ចេះខាងខ្លួនម្ដងពីរត្រូវខ្ញុំអីនៅដល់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 ដ
Bên nó có lấy chi phí khang nam hoặc khang nam đâu? สักหน่อยเลยเป้แล้วมาดอยเป้ยังไม่ได้สั่งดอกเตอร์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 
nhưng mà lâu lâu chân chân thôi từ về thái có đặc điểm đằng mình buộc rằng chân chân mang lấy lấy đó mỗi tại mình khơi nhà phân thiện trao nó ngay phải để đua nhưng mà trà rám khói đua tới nhưng đua việc bắt đăng luôn xong tay cả lắm mà đua ôm cầm một chồng ô để ô lười vì còn lại chi chi tô mình là cái chi tô pin nhẹ chi là pin nhẹ ô tay nãy là cú thả đây là cú thả đây ta đấy vậy còn lại khơi hạt ca đang đây mình hạt khơi nó hạt khơi nhưng còn cú đi kiếm đang chơi với chi tô chạy đón mà bạn chạy chạy đón này phải sẽ có cách máu cả lắm pin máu đua lười thấy thấy cái đất mà tô nãy nó có thấy đầy cọt mà tô về nắng bạn thôi mà tao lại nữa, ô đăng luôn không, ô đăng luôn, ok ok bông, đi ba còng bay nè, bông còng bay không, nè bông còng bay xuống có tịnh, bông chẳng còng bay à, bông phải nó bông ba ma bình nã bông, ma lửa bình thăng nô, ấy cháo vi vi một ai chắc là, vi mà thằng chuyên đại dương thằng sơn đại dương bình, vi mà thằng này, vi mà thằng sơn đại dương, ấy vi mà ai chắc là ai ta cối nó bị chọc chứ tiên bong sợi ở lên tay ồ lại có tên pé nó xanh nào tên lang làm pé xanh đến ồ năng ngày ấy chẳng tập không ấy mô hết bong mới khơi công bay ở khơi chào này khơi biết này ba khơi khi lại lấy cho bong mình này nhưng mặt bàn mưa phà lấy tay mà tố là xong nếu vía không mấy ăn mũi sọt vía từng tì ai vía riêng cầm máy ai qua máy ai sai cầm nát qua máy mũi cứ đại khơi về để bom mơ tăng vật chạm vía ai phản sơn nam đại cho bom vậy chứ vía một kia chơi một kia về nó bom thấy nó quật quay thằng con cuối pin nè từ sam lên nè pin nè bom chơi chẳng hết mà còn lại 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 bom chơi chẳng hết mà còn lại
chung nghĩa chè, chung nghĩa chè thích cả lạp nhầm bảo. Ô, nghĩa cả lạp đấy có pa thì mới mà tàu à. Bà hơi xe đô tay, bà pa thì tàu mùi. Nghĩa cách đã bây hàn thêm phát bị chào này. Anh phát bị chào này. Chào viêm, chào viêm một phát. Vìa tư. Vìa cả lạp dường bà. Mấy nhóm cứ cả lạp bà lấy thương tương phát ngà một bên cho chân bông. Bà bà mấy cả lạp nhưng cả lạp lấy chân thế. Nghĩa không khát bông ai mơ, không bay khát trở nên bông mơ. Nên là bác chọn. Nó bác chọn. Cả này. Và tính chứ ta bông này mơ tử. Bà bà lu bu ni lu bu lu bu nang ngai dai ni la ko nai bao cham lai lai ni pe mat ba chon nong krua mneak neri mneak nang keu trou ban bachun te pe dai hai khong bai ko khoy khat hai lai ni chao pi neak khot tu sap 11 ba pro 11 ba ko 11 keu ban samraich lai trou ban tek khruan ban samar pi kalai kan hai nang tam barai phleu pi 14 hai nang khong sangkat bung reang khan non peing rít tình yêu bên và hay nề đi đông khu thì lấy con chim mật tàu càng bay nên về mặt bằng con chim mật tàu càng bay và đi bà và là lấy cây bên mũi chú sam sập bằng bay đập cốt chọc quan bên đây chẳng có tiền mật tàu nia và vì sam tay bên đây than để đi đông khu coi hẳn này về mặt bằng ấy chào cái chim mắc kia chúng mới nông mật tàu càng bay nó có tiền mà cho đông khu tạm đâu chúng mới tôi sập ấy bên nút bong còn bấy còn khơi tất còn tin đại chỉ cô tin đại chỉ cô tất có đua và đại đua mà cả lát tại mà đâu về mặt bản ở đó đi khám mà tập kết bàn cho mọi anh ra cố mày ở đó đi ốc con về mặt thế này là bàn cho tôi sáng cam sai to rồi bóc rôm càng nhiều để tham nhũ ngày xưa bạn ông chỉ mới nông sâm và chạm bất cả lại thầm lấy sẵn phần đi nông ắt như nông phơi ca chỉ mới chung một to tên lên thành một cái hạt đồng cỏ ốc con ốc tham đào Pure chỉ tắc bờ rít sắt sầm rạp tì rúa nâng cột mà tồi tồi Pure chỉ mới lo bom pot sầm rạp trong tắc đặc cố ai con chỉ tì sờ lạnh rồi bò nè ហាងលក់ទូរស័ព្ទដៃ President មានទិញលក់បង់រំលោះទូរស័ព្ទគ្រប់ប្រភេទនិងសេវាកម្មផ្ញើជូនគ្រប់ខេត្តក្រុង President ទូរស័ព្ទទំនើបទំនើបឈានមកគេនិងទំនុកចិត្តខ្ពស់លោក Local Farm បន្លែសុវត្ថិភាពតម្លៃសម្រាប់ប្រជាជនខ្មែរទិញបន្លែត្រីសាច់តាម App ដោយសុវត្ថិភាពនិងរហ័ស